Pulang kampuang ka Padang Panjang. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, sekitar jam 9 kami siap-siap nio barangkek. Tapi di siko abang mantan kami sampai dapek oto se nyo Bun, yang pulang awak se samo nak bujang. Biasonyo kalau pulang kampuang mode ko batigo samo abang kan Bun, tapi hari kini abang ado urusan. Mako dari itu abang ndak bisa ikuik kami pulang doh Bun. Sabananyo awak pengennyo pulang naiak kereta api se nyo Bun, sampai Kayu Tanam. Sasudah tu baru naiak oto lai kan atau dijapuik samo adiak. Pas wak cek lewat aplikasi, tiket kereta tu lah abih Bun. Ado-ado, tapi yang tagak lai nyo. Kalau yang tagak tu biasonyo bisa manduduaki bangku kosong dulu Bun, sabalun ado panumpang tu naiak kan. Tapi kalau lah naiak lo urang yang punyo kursi tu, tantunyo awak tagak lai nak Bun, ndak talok bao anak tagak doh Bun. Makonyo bialah naiak oto sajo. Harusnyo kalau hari kini naiak kereta api, patang-patang lah dipesan tiketnyo kan Bun. Tapi dek patang tu wak dapek pesan lo dari adiak kalau sekitar siko longsor kan Bun, makonyo ndak ado pesan tiket tu doh Bun. Oke, singkek carito, setelah menempuh perjalanan salamo 2 jam, akhirnyo awak lah tibo di Lembahan nai Bun. Posisinyo Jio sedang lalok yo Bun, cubo kalau Jio jago, pastinyo sanang mancaliak monyet mode ko ha Bun. Nah, di simpang Tawalek wak turun dari oto, sasudah tu untuak katehnyo dijapuik samo adiak nomor 2. Kalau adiak yang bongsunyo pai karajo jo amak Bun, ka ladang urang.